א איד האט מיר לעצטענס געזאגט אז ער האט אמאל געהערט פון א גאר א אלטע איד וואס האט געהאט די זכי' צו עסן די סעודה ביי די הייליגע חפץ חיים פרשת בשלח, און בשעת די סעודה האט די חפץ חיים ארום גערעדט פון די מן און ער האט געזאגט אז ס'איז דאך באקאנט אז וואסערע טעם מ'האט געטראכט אז מ'וויל פילן בשעת'ן עסן די מן האט מען געפילט ווען מ'האט געגעסן די מן. האט די חפץ חיים געפרעגט צו די מסובים ווייסן וואסערע טעם האט מען געהאט אין די מן אויב מ'האט בכלל נישט געטראכט א טעם? און קיינער נישט געוואוסט צו ענטפערן. האט זיך די חפץ חיים אנגערופן און געזאגט, אז מ'טראכט נישט האט עס בכלל נישט קיין טעם. שטארקע ווארט. אז מ'טראכט נישט האט עס בכלל נישט קיין טעם. איז חמשה עשר בשבט, מ'עסט פירות, ס'איז דא די באקאנטע קשיא, ס'איז ראש השנה לאילנות, ס'גייט אריין שרפרין די אילנות, מ'רעכנט די מעשר פון די אילנות פון חמשה עשר בשבט, זייער פיין און זייער וואויל, אבער פארוואס עסט מען פירות? וואס האטס מיט די פירות? די פירות איז פשט איז עס איז א פערטיגע זאך, ס'איז גאר פון פאריאר, וואס עסט מען יעצט פירות? וואס האטס מיט די אילנות? זייער א שטארקע קשיא, ס'איז דא אסאך תירוצים אויף דעם. צו פארענטפערן די קשיא בסייעתא דשמיא, עמער אנפאנגען מיט א מעשה, און מ'וועט עס פארציילן אזוי ווי די באקאנטע בעל דרשן המגיד הירושלמי רבי יעקב גאלינסקי פארציילט עס, עס איז בעצם א מדרש שיר השירים. די מדרש שיר השירים קאפיטל ו' פסוק כ"ז פארציילט גאר א אינטערעסאנטע מעשה. ס'איז געווען א שוסטער אין שטאט ציפורי וואס האט אייביג געטראכט און גע'חלומ'ט פון די קעניג. און כסדר האט ער געהאט בילדער ביי זיך וואס ער האט געלאזט מאלן פון דעם קעניג. און ווען איינער איז געקומען פון דעם שטאט וואו דער קעניג האט געוואוינט האט ער זיך כסדר נאכגעפרעגט וואס דער קעניג מאכט. א גאנצער טאג איז געווען קעניג קעניג קעניג. מענטשן האבן אפילו געלאכט פון אים. ביסט עפעס אזוי פארקלייבט און obsessed ווי מען זאגט היינטיגע צייטן אין דעם קעניג. לימים איז געקומען א משרת פון דעם קעניג אין שטאט ציפורי, און ער האט זיך אזוי אומגעקוקט אין די שטאט, און די מענטשן האבן אים געזאגט, אז זאלסטו וויסן אז ס'דא א אינטערעסאנטע שוסטער דא אין שטאט, ווען דו קומסט אריין צו אים אין שוסטעריי עסטו נאר זען איין זאך, בילדער פון דעם קעניג, און א גאנצע טאג רעדט ער פון דעם קעניג. האט דער משרת געזאגט אז ער וויל אים גיין באזוכן. ער האט אים באזוכט, ער קומט אריין, ער איז טאקע נתפעל געווארן, א געלעכטער, עפעס א שוסטער דארטן, וואס א אפגעריסענער מענטש כאילו, און און ער מאכט שוסטעריי א גאנצע טאג, ס'איז א ביליגע ארבעט, און ער רעדט פונעם קעניג, וואס איז דיין השגות פון די קעניג, וואס האט עס בכלל מיט דיר, ס'איז ווייט פון דיר כרחוק מזרח ממערב. שוין, ער האט אזוי, ס'איז אינטערעסאנט, א אינטערעסאנטע בילד פאר אים. ער קומט צוריק צום קעניג, און ער זאגט פארן קעניג די גאר אינטערסאנטסטע זאך וואס ער האט געזען אין שטאט ציפורי איז, דעם שוסטער וואס ער טראכט א גאנצן טאג פון דעם קעניג, און ער רעדט פון דעם קעניג, און האט בילדער פון דעם קעניג, און ער וויל נאר וויסן וואס דער קעניג מאכט. אינטערסאנטע זאך. אבער פאר דעם קעניג האט עס געכאפט. און דער קעניג האט געזאגט אז מען זאל אים אריבעררופן צו זיך. און דער קעניג שיקט אריבער צוויי עבדים זאלן גיין צום שוסטער אים אויפ pick ן און אריבערברענגען צום קעניג. און רבי יענקעלע לייגט עס אראפ מיט זיין זיסע שפראך, וויאזוי עס האט אויסגעקוקט ווען די צוויי משרתים האבן געקלאפט אויפן שוסטעריי טיר פון דעם שוסטער און מען זאגט אים, דו ווייסט? דער קעניג וויל דיך טרעפן. דאס איז געווען א זאך פון שוין. ער האט זיך געגרייט, ער האט זיך געשוירן, ער האט זיך געוואשן, ער גייט אנטון נייע מלבושים, ער גייט זיך טרעפן מיטן קעניג. ער קומט אריבער צום קעניג, ער איז געפאלן דעם קעניג צום נאז, ער האט נישט געחלומט קיינמאל אזא זאך אז ס'וועט זיין אז ער וועט זיך טרעפן מיטן קעניג, דער שוסטער זיך טרעפן מיט דעם קעניג. דער קעניג רעדט מיט אים, ער רעדט מיט אים, און ער ווערט נתפעל פון אים, ער איז גאר א קלוגער מענטש, ס'איז גארנישט אוועקצומאכן, די שוסטעריי איז גארנישט עפעס עפעס א באהאלטענע זאך, ער איז א קלוגער מענטש, און דער קעניג זאגט אים, מיין טייערע שוסטער, איך האב דיך זייער ליב, איך וויל דיך עפעס געבן, זאג מיר וואס דו דארפסט פון מיך. און דא רופט זיך דער שוסטער אן מיט גאר טייערע ווערטער, אדוני המלך, ווילסט מיך עפעס געבן? איך וויל ווערן קעניג פון שטאט ציפורי. דער קעניג געט א טראכט און ער זאגט, גוט, איך געב דיך עס. און אויפן פלאץ האט מען ארויסגעשיקט משרתים, מ'האט מודיע געווען אין שטאט ציפורי אז ס'ווערט דא א נייע קעניג. ווי אזוי הייסט די קעניג? די קעניג הייסט יוסטוץ. אזוי זאגט די מדרש, יוסטוץ. ווי נאר ס'איז אנגעקומען די די מודעה אין שטאט ציפורי, האט זיך די עולם מורא'דיג געוואונדערט. זיי האבן געקענט איין יוסטוץ. די יוסטוץ איז געווען די שוסטער. אים האבן זיי געקענט. און זיי האבן זיך געהאלטן איין אזוי debate ן צווישן זיך, איז עס טאקע דער שוסטער? ס'קען דען זיין? אה, איז א אפגעריסענער מענטש, עפעס א שוסטעריי דארטן. אבער אפשר יא? אהין און אהער. ווי רבי יענקעלע זאגט, די גאנצע שמועס אין מקווה יעדן טאג איז געווען ווער איז דער יוסטוץ דער נייער קעניג? קען דען זיין ס'איז דער שוסטער? לימים, ס'גייט דורך די פאר טעג, ס'קומט אן דער טאג וואס מ'דארף זיך טרעפן, מען גייט אויפנעמען דעם נייע קעניג, און די מענטשן ווייסן נאך אלץ נישט ווער דער יוסטוץ איז, ס'קען זיין ס'איז דער שוסטער, האט זיך דער עולם דארט אין שטאט ציפורי אפגעמאכט אזוי, וועט זיך דעם נייע קעניג אפשטעלן ביי זיין שוסטעריי און האלטן דארטן זיין דרשה, איז עס אוודאי דער אלטער יוסטוץ, אבער טאמער נישט, איז עס דער אנדערער יוסטוץ און נישט דער שוסטער, און מסתם איז עס טאקע נישט דער שוסטער. ס'קומט די מינוט, און דער יוסטוץ, דער נייער קעניג קומט אן, און דער עולם גייט ארויס, מ'נעמט אים אויף מיט פענער, און מיט פאקלען, און מיט כלי זמר, און אזוי שטייט מען און מ'נעמט אים אויף און מארשירט אראפ די main גאס, און דער עולם קוקט זיך צו ער גייט זיך אפשטעלן ביי די שיסטעריי, און יא, ער שטעלט זיך אפ. ער שטעלט זיך אפ, און ער שטעלט זיך ארויף הויעך, און ער זאגט פאר די עולם פיר ווערטער, עטס זענטס פארוואונדערט ווי אזוי יוסטוץ דער שוסטער איז געווארן קעניג, איך בין נאך סאך מער פארוואונדערט. עד כאן המדרש. כ'גיי עס איבערזאגן נאכאמאל. עטס זענטס פארוואונדערט ווי אזוי יוסטוץ דער שוסטער איז געווארן קעניג, איך בין נאך סאך מער פארוואונדערט. דאס איז עס. זאגט רבי יענקעלע פשט אין דעם מדרש זייער זיס. אוודאי איז ער נאך סאך מער פארוואונדערט, וואס זאגט ער דא? זאגט ער פשט אזוי, עטס שטאט ציפורי זענטס פארוואונדערט וויאזוי ס'קען זיין אז א שוסטער איז געווארן קעניג? איך שוסטער בין נאך סאך מער פארוואונדערט וויאזוי ס'קען זיין אז א קעניג איז אזויפיל יאר געווען שוסטער. נאכאמאל, עטס שטאט ציפורי זענטס אזוי פארוואונדערט וויאזוי ס'קען זיין אז א שוסטער איז געווארן קעניג? איך בין נאך סאך מער פארוואונדערט וויאזוי ס'קען זיין אז א קעניג איז אזויפיל יאר געווען שוסטער. פשט איז, סאך שטערקער. די אלע יארן וואס איך בין געווען שוסטער, בין איך שוין געווען א קעניג. דאס איז געווען מיין ציל, א גאנצע צייט האב איך דאס געטראכט, און דאס האב איך געוואלט זיין, און דאס בין איך שוין געווען, אזוי האב איך זיך אויפגעפירט. איז ווען מען זעצט זיך מיט די זיסע פירות און מען גייט זיי עסן, פארוואס עסט מען פירות ווען ס'גייט אריין שרף אין די אילנות? דו ווייסט פארוואס? ווייל דו ווילסט וויסן, דו ווילסט אנקומען צו פירות, צו די זיסע פירות, ווען דו ביסט נאך קליין, ווען ס'איז נאך שרף, דארפסטו שוין זיין און זיך אויפפירן וואס דו ווילסט זיין שפעטער, ווייל וואס דו ביסט שפעטער ביסטו שוין געווען ווען ס'איז געווען קליין נאך אין די שרף. א געדאנק, א נקודה למחשבה ווען מען עסט די פירות חמשה עשר בשבט. וויל איך ענדיגען מיט א געדאנק וואס האט מיך אריינגעבליצט, די באקאנטע ניגון, די גמרא אין מסכת תענית דף ה' עמוד ב', וואס יעדע איינער זינגט זיך אזוי, אילן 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 במה אברכך, און מען פירט אויס מיט די תפילה דארטן שכל נטיעה שנטע ממך יהיה כמותך, א שטארקע שטארקע גמרא, א משל מיט א נמשל, הערליכע שיין. איך וויל פארשטיין איין זאך, לאמיר א רגע טראכטן פון די משל. איך פארשטיי נישט, מען רעדט דא פון א פרי וואס וואקסט אויף א בוים, וואס זאגט ער דא? די בוים האט א אמת המים, ער האט א שיינע צל, ער געבט ארויס זיסע פירות, אוודאי, הערליך שיין, פארוואס, וואס איז די הוה אמינא, וואס איז די די גרויסע בקשה שכל נטיעה שנטע ממך יהיה כמותך, אז זיי וועלן האבן א צל, אז זיי וועלן האבן א שיינע א שיינע אמת המים, אוודאי וועט זיין יהיה כמותך, ס'איז דאך צוגעשטעלט פאר די פירות אלעס וואס ער דארף. אבער באקאנט איז דאך אבער די נמשל אז גייט דאך ארויף אויף אונזערע קינדער פירותיך מתוקים אז די אלע תלמידים אלע אונזערע קינדער זאלן זיין אזוי ווי די רעבעס אזוי ווי די עלטערן, איז די בקשה איז אפילו אויב די קינדער וועלן נישט האבן צוגעשטעלט פאר זיי, עס וועט נישט זיין די צלחה נאה, עס וועט נישט זיין די אמת המים, עס וועט זיין אביסל שווערערע צייטן, די חינוך וועט נישט זיין אזוי וויאזוי מען וויל, בעט מען אז פון אייבערשטן שכל נטיעה שנטע ממך יהיה כמותך אפילו עס וועט נישט זיין צלחה נאה, אפילו עס וועט נישט זיין אמת המים, זאל דער אייבערשטער נאך אלץ העלפן אז די קינדער זאלן גיין בדרך אבותיהם, און די תלמידים זאלן גיין בדרך רבותיהם, און דער אייבערשטער טאקע העלפן אז מען זאל האבן אלע גוטע השפעות פון די הייליגע יום טוב חמשה עשר בשבט.